Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fila fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuíta sira. Iha tempu ida-ne'e mós ita hakarak reflete leitura sagrada sira iha misa dominikál, domingu ba dala 33, iha dia 17 de novembro, tinan 2019. Hanesan baibain, ha'u oferese pontu tolu ne'ebé mak bele tulun ita hotu, liuliu ita hakarak atu halo aprofundamentu ida kona-ba leitura sira. Primeiru pontu ne'ebé mak ita bele reflete hamutuk husi leitura domingu ida-ne'e nian mak ida-ne'e: tempu iha moris. Segundu pontu, ita hakarak mós atu haree buat ida importante iha tempu moris nian ne'e, servisu e knaar iha moris. I terseiru pontu, ita mós hakarak konsentra ba liuliu iha evanjellu nian, sinais do tempo. Entaun, ita haree katak iha ita-nia moris, Maromak fó mai ita tempu. Tempu iha ninia inísiu, tempu iha ninia prosesu, tempu iha ninia rohan. Ita hotu-hotu moris iha tempu ida. I Maromak de'it mak donu na'in ba tempu ne'e. Tanba ne'e iha moris buka hela de'it atu agradese ba tempu ne'ebé mak Na'i Maromak haraik mai ita. Moris ne'e grasa ida, tempu ne'e rasik mós grasa ida. Moris no tempu ita labele separa. Na'i Maromak mak hun moris nian, Na'i Maromak mak hun ba tempu nian. Entaun uza tempu ho kriatividade. Sai ema kriativa, sai pesoa kriativa. Preenxe tempu Maromak haraik mai ita atu halo buat di'ak barak liután. Sai husi ita-nia kakun moris baruk nian. Sai husi ita-nia kakun moris ta'uk nian. Sai husi ita-nia kakun moris sala nian, moris moe nian. Dala barak ita hoban an demais iha ita-nia mentalidade antigu ne'e. Tempu to'o ona, maun-alin sira. Hanesan ita tama daudaun ona iha fulan Novembru ne'e, la kleur tan fulan Dezembru mai. Tempu to'o daudaun ona nia rohan. Tinan 2019 la'o daudaun ona ba ninia fin ida, ba nia rohan ida. Entaun maluk sira, ita hahú atu halo reflesaun sira kle'an liután kona-ba tempu. Husu ba ha'u-nia an loron-loron, ha'u ne'e ema kriativa duni ka lae, ha'u ne'e ema produtiva duni ka lae. Tenke moris iha tempu ida ne'ebé mak lori mai ita espiritualidade de ser pessoa criativa, espiritualidade de ser pessoa ne'ebé mak iha duni produsaun, pessoa produta, pessoa ne'ebé mak produtiva duni. Se lae ita moris lakon tempu leet de'it. Ita buka atu iha moris iha tempu Maromak fó mai ita. Tempu to'o daudaun ona mai. Tempu nia hun no rohan ita labele separa. Maibé tempu ne'e la'o liu de'it. Buka atu preenxe tempu. Segundu pontu, kona-ba servisu ka knaar iha moris, servisu ka knaar iha tempu. Iha servisu ita hotu-hotu husu grasa ida-ne'e. Katak ita-nia moris tenke sai ema ne'ebé mak halo buat ruma iha moris, halo buat ruma iha moris, halo buat ruma ba moris. Ita buka atu dezenvolve hela de'it. Dezenvolve ita-nia an emosionalmente. Dezenvolve ita-nia an materialmente. Dezenvolve ita-nia an psikolojikamente, dezenvolve ita-nia an espiritualmente. Iha dimensaun hotu-hotu moris nian, ita buka hatama ita-nia an prosesu de dezenvolvimentu pesoál i ao mesmo tempo mós prosesu de dezenvolvimentu komunál. Buka halo knaar no servisu sira ho responsabilidade. Ema barak lakon tiha sentidu do trabalho, sentidu serví nian. Tama kantor tarde, sai sedu. Hanesan ne'e hela de'it, ita-nia moris la iha mudansa. Tuir loos tenke tama tuku 7, tuku 8, ema bá tuku 10. Tuir loos tenke sai 12:30, ema sai tiha fali ona 11:30. Tuir loos tenke tama 2 horas, ema tama 3:30. Tuir loos tenke sai 6 horas, ema sai 5:45. Ema halo knaar por causa de osan. Ema nia orientasaun ba liu mak osan, la'ós ba serví. Entaun, ita-nia knaar, ita-nia podér be ita iha tuir loos halo ita atu sai pesoa servidores ativa. Ikus liu iha ita-nia moris hanesan ema iha mundu ida ne'ebé mak dala barak halo ita ta'uk, ho dezafiu oioin, ho sinais do tempo oioin, ita husu atu ita iha matan fiar nian hodi haree sinais do tempo sira-ne'e. Ha'u iha ne'ebé, ha'u bá ne'ebé, ou ita iha ne'ebé, no ita bá ne'ebé. Ita buka atu halo buat ruma iha moris ne'e. Halo oinsá, halo iha ne'ebé, halo tanba sá, halo ho sé. Moris tenke sai mai ita moris ida ne'ebé mak lori nafatin mai ita prosesu ida atu hamoos an nian, prosesu ida atu lalin malu ba Na'i Maromak. Ita husu grasa hirak ne'e, maluk sira, katak ita iha kapasidade haree Na'i Maromak nia prezensa iha tempu, haree Na'i Maromak nia prezensa iha ita-nia knaar no ita-nia servisu sira, haree Na'i Maromak nia prezensa iha ita-nia an rasik. I liuhusi ita-nia an ne'e, ita bele konsentra liután atu haree Na'i Maromak nia prezensa iha ema seluk. Ita husu grasa hirak ne'e. Dezeja ba maun-alin sira um bom domingo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.